Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n taggara n wass. Aql-aɣ d ass wis 2 n mayu 2021. Attan ɣur-neɣ dakini, mazal 2 ddqayeq ad taweḍ d 7, mazal nezmer ad neqqim akkagi waḥed n 20 ddqayeq yid-wen, s lferḥ d ameqqran ara tent-id-qqimeɣ, anda ad d-nawi kra isallen ineggura i d-yeffɣen sya u sya, mačči kan ɣef la JSK, ad d-nawi surtout ɣef le football national akkit, ad d-nawi d acu i d-yeffɣen ass-akini d amaynut, d acu i nwala diɣen, balak ur teẓram ara, d lɛali ad teẓrem, ntabaɛ tura, nebɣa ad ntabaɛ le football en général, mačči kan ḥaca la JSK, la JSK, akken qqaren, tesɛa ttawilat tura, isi tezmer ad d-tawi, tesɛa la radio, tesɛa la page Facebook, tesɛa site internet, tesɛa wid iqeddcen fell-as, donc normalement l'information même nekkni ad d-ntawi dinna. Donc, mais wamara ad nettɛawad ad nettuqam, donc ad d-ntawi ɣef le football national en général. D acu i d-yeffɣen ass-akini d amaynut, d ayen yeɛnan la discipline. La discipline teffeɣ-d une note tameddit-akini i d-yeqqaren belli widak yettwaxeṭṭan s rebɛa neɣ s tlata les avertissements, neɣ moins de trois avertissements, c'est-à-dire trois avertissements ṣubb d akessar, uqbel tuɣalin akini, timliliyin n tuɣalin, elles seront annulées, ad tent-semmḥen. Donc, i wid yeḍra akkagi, sɛan des avertissements, ad sen-semmḥen ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi le site, la ligue de football professionnel, ma tebɣam ad awen-t-id-ɣreɣ dɣa akka, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-nawi, ad t-id-nɣer, d acu i d-nnan exactement ɣef temsalt-akini, ad d-ɣreɣ le texte exactement, amek i t-id-tewwi la ligue de football professionnel, voilà. Yettali-d. Donc, yenna-ak, la commission de discipline informe l'ensemble des clubs professionnels que les avertissements dont le nombre est inférieur ou égal à trois infligés à un joueur avant la date du premier match de la phase retour, c'est-à-dire le 4 mai, sont annulés, conformément à l'article 34 alinéa 1 du code disciplinaire de la FAF. Donc, annulé n wikini. D acu kan, la sanction pour un match ferme relative à quatre avertissements infligés à un joueur, ainsi que la contestation de décision, reste maintenue et elle est reportée à la phase retour. Kul yiwen ad yexdem leḥsabat-is, taki surtout les secrétaires de club, d nutni ara iḥadren ad xedmen leḥsabat mliḥ, parce que mulac ma yella un recours neɣ kac ḥaǧa, défalcation, et cetera, et cetera, ayen yettabaɛen akkit. Donc, il vaut mieux yiwen ad tt-iẓer akkagi, yeffeɣ-d s wudem unṣib, donc semḥen i wid yesɛan des avertissements, tlata neɣ qell n tlata, semmḥen-asen ad uqmen, ad uraren mebla aɣbel, akka i t-id-nnan. Donc, taki d tamezwarut. Tis snat, akken teẓram, ass n 4 mayu-yakini, ad d-ili la 20e journée, neɣ timlilit n tuɣalin, le match retour n le football, la Ligue 1. Akka teẓram, niqal le CRB niqal ad yurar deg unnar n 20 ɣuct, ɣef 3 d uzgen d asawen. I taggara, ḍelben, ṭelben, aynat, ṭelben bac ayakini ad uɣalen, ad uraren di Ɛumer Ḥemmadi, bac ad uraren deg yiḍ, akka am trebbuyaɛ nniḍen, aṭas trebbuyaɛ ara yuraren deg yiḍ, menɣir tid ur yesɛan ara deg inurar-nsent les stades. Donc, voilà. Ma tebɣam kan ad d-ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ la 20e journée akini ara d-yilin, donc, ass n 4 magu yakini. Tella JSK ara yerzun ar Burǧ Buɛrariǧ, ad turar ɣef 4 n tmeddit. Voilà, la JSM Skikda akked Biskra ad turar diɣen ɣef 4 n tmeddit. Le CRB akka d-nniɣ, donc, c'est reporté, c'est à 22h30 ara turar. Tid ara yuraren, akka, tella le PAC akked Rapide Relizane ad urarent ɣef 4 n tmeddit. Donc, llant tlata temliliyin ara yuraren ɣef 4 n tmeddit. Donc, ass lḥedd akini, donc, da ass larebɛa, akken i t-id-wwi d akini la Ligue de football professionnel, neɣ mardi, hein, mardi. C'est un mardi, mardi ara urarent, donc, 4, voilà, 4 mai, ad urarent ɣef 4 n tmeddit. Ma d timliliyin nniḍen ad urarent akkit ɣef 10 d uzgen n yiḍ, imi sɛant l'éclairage, sɛant le stade, sɛant l'éclairage. Dagi deg unnar umenzu n novembre sɛan, mais akken teẓram, la JSK ad tdiplasi ɣer Burǧ Buɛrariǧ. Burǧ Buɛrariǧ, ad smektiɣ kan, attan deg umkan aneggaru, tesɛa xemsa tneqqiḍin. D aya i tesɛa deg mi yebda le championnat, donc teḍɛef bezzaf, donc, normalement, théoriquement, la JSK ad d-terbeḥ, neɣ ma ulac ad d-tawi match nul, akken tewwi Burǧ Buɛrariǧ, le CABA, Cabab n Burǧ Buɛrariǧ, ad d-tawi au moins un nul. Donc, voilà. Donc, timliliyin akkit ara d-yilin deg yiḍ, ad d-yili Lmuludya akked Belɛebbas deg unnar n 5 juillet ɣef 10 d uzgen. Ad d-tili timlilit tameqqrant ara d-yilin takini, Sṭif akked l'USMA. L'USMA tuɣal-d mliḥ, teǧhed, terbeḥ d'ailleurs CRB di temlilit yettwawexxren yiwen yiswi ɣer ulac di dqiqa taneggarut n lweqt i yerna l'arbitre. Donc, l'USMA akked l'Entente de Sétif di Sṭif ara urarent ɣef 10 d uzgen, bla ccek, imahat ad d-iɛeddi di tilivizyu, normalement, akken teẓram tilivizyu tineggura-agi ur tettiliviz ara les matchs, d ayen i d-yewwin aɣbel d ameqqran. Nesla dɣa, akka uqbel ad nebdu tadwilt-agi, nesla waqila anemhal n tilivizyu ad yili waqila yettwakkes deg umkan-is. Ur neẓra ma icudd ar wayakini, ɣer aṭas ay xaṭer lfutbol, aṭas n wid yecetkan ɣef wayakini, acuɣef tilivizyu ur texdim ara ccɣel-is, tilivizyu, les matchs, nettat i yesɛan les moyens, les chaînes de télévision nniḍen, i temsalt-akini d abricolage kan, ttawint-d kan les couvertures, plus ou moins. Donc, ḥaca tilivizyu n Lezzayer i yesɛan ttawilat imeqqranen. Bac kan ad wen-id-iniɣ, steqsaɣ yiwen ubrid, yiwen ikamiraman-nni tettwalim akkenni yeṭṭerf akka ttfilmin-d, nniɣ-as acḥal i teswa la caméra-yina. La caméra, yiwet la caméra-nni i s-id-ttaṭṭafen, nniɣ-as acḥal i teswa. Yenna-d hna teswa, llant tid yeswan jusqu'à 4 milliards. La caméra-nni kan, tin i tettwalim i lqaɛa. Donc, ttḥadaren mliḥ ɣef dduzan-nsen, u diɣenni ɣef le matériel nniḍen de transmission, ikumyan d imeqqranen. C'est pas facile, hein, il faut le dire. Donc, timliliyin nniḍen tella Cclef akked Magra. Takini Cclef tesɛa waqila l'éclairage, donc ad urarent ɣef 10 d uzgen. La JS Saoura akked Lmedya ad urarent ɣef 10 d uzgen. Lmuludya Wehran akked Nnehd ad urarent ɣef 10 d uzgen. Lwidad Tlemsan akked CS Constantine ad urarent ɣef 10 d uzgen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka rapidement, conseil, ayen yeɛnan la discipline akked d wayakini i wen-id-wwiɣ tameddit-akini. Ad d-smektiɣ kan belli la phase aller tufrar-d l'Entente de Sétif, l'Entente de Sétif yesɛan 42 tneqqiḍin, tettabaɛ-d tin tamezwarut i d-yettabaɛen deffir, donc, deffir n l'Entente de Sétif. D la JS Saoura tesɛa 36 tneqqiḍin, ça veut dire tesɛa une avance n deux matchs, xas texṣer deux matchs, tin ara tt-iqeḍɛen, ad tt-teqḍeɛ ɣer le niveau n 42 points. Donc, tesɛa une avance Sṭif, tezmer ad tkemmel akkagi, surtout, elle va recevoir, akka d-nenna, Sṭif, elle va recevoir l'USMA. L'USMA tuɛer, mais diɣenni, wid Sṭif tuɛer, teẓram terbeḥ-d JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, voilà, malgré, bon, un problème d'arbitrage, mais d wakini. Ad d-yili kan Sṭif terbeḥ 13 temliliyin ɣef 19, turar 19, terbeḥ 13. U tewwi-d 33 yiswiyen, tencaissé tmanya yiswiyen. Tewwi-d 19 les points à l'extérieur, u terbeḥ deg wakal-is 23, 19, surfet-iyi, 19 les points à l'extérieur u 23 à l'intérieur i d-tewwi Sṭif. Donc, ça, elle carbure, c'est une équipe qui carbure, u yernu meẓẓiyet, voilà, c'est dommage kan télimini di la Coupe de la CAF, wama tigi imahat i taggara, imahat ad turar JSK, bac la coupe-nni ad teqqim dakini gar Yizzayriyen, voilà. Voilà, d acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, balak ad d-nawi ɣef terbaɛt i tetteddu ad turar yid-s la JSK, la Coupe de la CAF, on essaie de s'intéresser tura amecwar-is. Donc, amecwar timlilit-ines taneggarut, CS Sfaxien dinna di Tunes, texdem ulac ar ulac, nettat akked le club bizertin. Donc, et voilà, texdem ulac ɣer ulac i texdem, c'est un match nul deg wakal-is. Ad d-nini kan le classement général attan deg umkan wis rebɛa, 36 tneqqiḍin. D acu, l'Espérance de Tunis attan tuẓar zdat s waṭas ɣef trebbuyaɛ nniḍen, tesɛa 59 tneqqiḍin. L'Étoile du Sahel i d-yettabaɛen deffir tesɛa 49 tneqqiḍin. Sin ɣer-s Ben Djerdan tesɛa 37 tneqqiḍin, umbeɛd CS Sfaxien tesɛa 36 tneqqiḍin, akka t-id-nniɣ. Nini kan l'Espérance de Tunis terbeḥ-d le Stade Tunisien iḍelli, neɣ ass-agi, surfet-iyi ad vérifier, ad vérifier. Donc, normalement, voilà, Stade Tunisien terbeḥ-d, surfet-iyi ad d-nessali takini, pour vérifier mliḥ. Voilà. Iḍelli i terbeḥ Stade Tunisien, l'Espérance de Tunis terbeḥ-d deg unnar n Stade Tunisien, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d ass-akini, Donc, tarbaɛt akkin i d wara tura JSK Sfaxien, texdem ulac ar ulac deg unnar-is zdat n Bizertin. Bizertin, voilà, donc, c'est bien de savoir ɣer wanda tewweḍ lḥala-yakini. Ad d-iniɣ kan di Ṭṭelyan waqila l'Inter de Milano tewwi le championnat 2020-2021, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ di les réseaux sociaux, ur vérifiɣ ara mliḥ, mais nniɣ-awen-t-id akkagi. Ad d-smektiɣ kan la JSK ad turar la Coupe de la CAF, les quarts de finale, donc ad turar ass n 16 maggu dihina di Sfax, wa tuɣalin dakini ass n 23 maggu, mbeɛd ma tqualifie la JSK, ma bien sûr ad tqualifie, ad urarent les demi-finales, nettat akked tin ara irebḥen timlilit Coton Sport akked Jaraf, donc Jaraf d tarbaɛt n Sénégal, ad urarent le match aller ass n 20 yunyu, 20 juin, tuɣalin ass n 27 yunyu, donc, amek i s-qqaren, 27 juin. Ma d la finale ad d-tili ass n ssebt 20 juillet ara d-tili, neɣ yulyu. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka tura. Bɣiɣ ad d-xedmeɣ srid akini s lɛejlan kan akka pour marquer aynat, pour marquer la situation. Akken teẓram, nniɣ-awen-id déjà nettawi-d akkagi isallen ɣef wacu, ɣef wayen i d-iḍerrun à gauche, à droite diɣenni, en dehors, yeqwa wawal ussan akini ɣef annar akini n Buxalfa. Ur neẓri ara ar zdat ad aɣ-id-ibin, yeqwa lhedra, mi d lhedra kan, nekkni mu nwala ara akka les vraies déclarations icudden ar wayakini, wamara ad nernu kan akka ad nehder ula d nekkni di lfaraɣ, ay axaṭer teẓram lḥala n tmurt amek i tella, le problème des finances, il y a aṭas leḥwayeǧ, c'est pas pour excuser-neɣ, mais ilaq imdanen ad nẓer, ad nẓer tilufa ar wanda tteddunt, ma yelḥa kra ad t-id-nawi, mulac wamara ad d-nekki deg wayakini. Ad iniɣ kan, la direction n la JSK, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, ttruḥun ar tudrin, aṭas tudrin i ɣur rran, tudrin d temdinin. Bon, rzan ɣer Micli, Ɛin Lḥemmam, ex Micli, rzan ar Iferḥunen, ar Mectras, Ililten, iḍelli Buǧima, yeffeɣ-d lexbar belli ad rzun ass n 6 yakini, maggu yakini, ad rzun ɣer Friḥa, u diɣenni ttwaɛerḍen-d ar wanda nniḍen, kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi, bien sûr, ad ken-id-nxebber bac tzemrem ad truḥem ad tḥeḍrem, ad tpozim des questions, aṭas les questions i d-ittilin dinna bac ad tfehmem timsal amek i tteddunt imahat. D acu kan ara d-rnuɣ imahat, awal kan aneggaru, balak f les déplacements akini, llan wid itteddun, bien sûr, d Crif Mellal, wid itteddun principalement nettwali Ɛaziz Xyal, nettwali Racid Kana yettbin-d diɣenni di tama ar tayeḍ, akka nettwali-t di ttṣawar amek i d-yettekki-d. Nettwali diɣenni, amek i s-qqaren, wid yettekkin le comité national-nni des supporters, d widak i iqeddcen leqdic ameqqran i ixeddmen widak-nni bac ad jemɛen tadrimt i la JSK, s les carnets-nni i d-snulfan, tiwizi, anda les supporters ttaɣen-ten 50000, xas ẓran ur keččmen ara ar wennar umenzu n novembre s yis-sen, mais am ticki d lemɛawna i la JSK. Donc, voilà, c'est d waki kan i nezmer ad t-id-nini akkagi. Wigi nwalan, walam diɣenni Mass Cwix, ula d netta c'est un actionnaire la JSK, donc ar tama n Crif Mellal. D wikini i nettwali, ur nwala ara Ɛibud yekkat, xas nwala diɣenni ussan-agi il y a un forcing médiatique, nwala-t n la direction n la JSK di les réseaux sociaux, di kra n les chaînes, akked les radios, akked yemxalafen. Nwala surtout la chaîne 3, yewwi-d awal Crif Mellal dinna. C'est dommage kan ur d-nettaf ara mbeɛd les podcasts-nni s qqaren akkenni, bac ad nẓer d acu, ma nezgel-it, voilà, ma nezgel-it, nezgel-it dayen, voilà. D wagi kan ara d-iniɣ, ayen nniḍen ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, mazal-d pratiquement waḥed n 15 dqayeq bac ad yaddan ccix daki di Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara ma yella zemreɣ ad ṭṭfeɣ tteswira ar berra n Tizi Uzzu. Oui, oui, oui. Ha-tt-a taggara n wass di Tizi Uzzu, ad wen-tt-id-sekneɣ, ad twalim Tizi Uzzu di taggara n wass, surfet-iyi, voilà. Surtout wid izedɣen i Tizi Uzzu zik, neɣ c'est l'occasion de revoir la ville-nsen iḥemmlen, voilà. Ha-tt-a Tizi Uzzu. Attan en direct akkagi, voilà, wen-ini ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ur ttḥawalet ara, wid yuẓamen, bien sûr, wid yuẓamen, ur ttḥawalet ara imi ara teččem, imi ara yaddan ccix, ččet s leɛqel, umbeɛd rnut, maɛlic ad ternum ar zdat, parce que mulac yiwen ad yeqber, c'est, voilà, mais d lɛali Remḍan, yeɛni, on se sent léger. Nekkini, mi d-yewweḍ Remḍan, aql-aɣ tura 20 yum ayakini i nuẓam s wass-akini, pratiquement ttḥussuɣ iman-iw fessuseɣ, fessuseɣ, vraiment, c'est très bien. Ncallah kan ad ikemmel akka di lxir n lehna, fell-aneɣ, fell-awen. Ncallah ad iɣenni, xas iruḥ ad aɣ-d-yaf qabel ma yebɣa Rebbi, dans les mêmes conditions akkagi. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ad d-uɣaleɣ balak un journal en français, s tɣumit, s tɣumit. Akka ayen akka i wen-id-wwiɣ tura, ad t-id-awiɣ balak deg yiḍ akini, rien que pour marquer. Ça m'amuse, la liberté de la presse. Azekka, c'est la journée de la liberté de la presse. Malheureusement, j'ai découvert belli il y a des supporters de la JSK. Il y a des supporters, mačči akk, ḥaca, ḥadret ad tfehmem ɣaleṭ. Llan kra, ils ont un caractère fasciste, ad iqil Rebbi deg-sen. Yecba-d Rebbi fell-asen, iɣenna Meɛtub, yenna-yas werɛad seṭṭfen leḥrar, tamara ad seṭṭfen leɛbad am wikini, bon, ur d-qqareɣ ara, je ne généralise pas, j'ai découvert belli nesɛa le fascisme inné di kra n leɛbad ɣur-neɣ dakini di tmurt n Leqbayel. Ilaq ad tedduḍ akken bɣan neɣ mulac, mulac diri-k. Ay iɣenna taɣect-nni Ayt Mengellat, Allah iḍekru belxir, ad t-id-iḍekker Rebbi di lxir, dima di lxir. Tinna taɣect-nni i s-yenna diri-yi, diri-yi, taɣect-nni diri-yi, ḥemmleɣ ad as-sleɣ, ay xaṭer mu teddiḍ akka, diri-k, ma tenniḍ-d akka, diri-k, ma txedmeḍ akka, diri-k, ma bɣan akka, ad k-uqmen, diri-k. Ba diri-yi, yenna-yas ihi diri-yi. Ah, voilà. Donc, akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.